Ẹdo hia, Ẹdo hia, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, dọmwẹdẹ vbo ni, dọmwẹdẹ ghẹ ye. Ẹhẹn, egbọn Osa ma vbe rre o, a vbe do ru ọghe Ẹdo, Ẹdo na gbẹn, Ẹdo na tie, Ẹdo na zẹ. Ẹhẹn, vbene ọ vbe rre ima rhiọn, Osa vbe rhie ẹtin ne ima sẹ, ẹ i ma ya vbe ru ẹre na. Ne iran Osanobua ne ọ fiangbe na ma winna o. Isẹ, wa hia bọ khian o. Ihomwa ne ima gba rre, wa bọ khian o. Ọ rre evba Abusọmwa, ọ rre evba ghẹ Samuel, ọ rre evba ghẹ Ẹse Ozigbo, wa bọ khian. Iran ni kẹ iran ye dee. Ẹhẹn, ihomwa ni wan rre uwa, wa nẹ otota vba, wa bọ khian. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o, ne ọ ya suẹn o. Eni erha, kevbe ọghe ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ne ọ yan evba, Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹ, u ẹse o, u na rhie ima ye evba ne ima vbe ru ọghe Ẹdo, lahọ wo fiangbe evba o, emwi ne ima ru hia fẹ, ima vbe rẹn, ne ẹdagbọn ima vbe ya vuọn yọ, ọghe oghọghọ, ọghe ọfumwegbe, ọghe la wẹ ọ yan ẹdẹ o, vbe ya Jesu Kristi ne ọ yan emwa, isẹ, isẹ o, wẹ ya wẹ isẹ, wa bọ khian o. Ẹhẹn. Welcome you all to the Edo Mulid Folklore Gathering. Edo Mulid Folklore. It's a time for to learn Edo language and how to speak it. Okay, today we are dealing with writing Edo names correctly. Writing Edo names correctly. So we will compile it for you. If you want to, with the meaning there, so you can give a name to your baby. Eni Ẹdo ma gbẹn na, vbene a gbẹn hẹ, vbene a gha hẹ, ima ru ẹre. Ẹhẹn, iran rhie eni ne owẹ, u vbe ghẹ ẹre, do rhie ọkpa vbọ vbene owẹ, ọ yọ nọ. Ọghe do gha vuọn yẹ o, isẹ, wa bọ khian, wa bọ khian. Okay. We write Edo names in three, four different ways. You will be asked to choose one which you believe. Eni Ẹdo, agbọn ye odẹ ughughan. Odẹ ughughan na, a wẹ ne uwẹ zẹ ọkpa vbọ, ne uwẹ ya yi igho gba vbọ, u zẹ ọkpa vbọ. Ẹhẹn, ne ima khian zẹ, ẹ i ma ya yi igho gba. Deghẹ ọ ma gue ne uwẹ ka igbẹn o, ẹ vbe gu yọ o, ẹ ọghe ẹzọ. Sokpan ima wẹ ne ima rẹn vbene a ya gbẹn eni Ẹdo hẹ, erriọ nọ o. Wa bọ khian o, wa wẹ ẹse o, Igbinosa, wa bọ khian o, Osunde, wa bọ khian o. Okay, asọba egbe o. Uhunmwu ne ọ maa, Uhunmwu ne ọ maa, eni Ẹdo nọ. Eni Ẹdo nọ, uhunmwu ne ọ maa, vbe a ya kha. Ma gha biẹlẹ vbe Ẹdo, emu oghughan ne ima biẹlẹ nii, emwi oghughan ma ya yi wẹ iran khin ne ima, iran vbe khian vbe agbọn. Ẹhẹn, a zẹ biẹ vbe do biẹ ne ima tie uhunmwu ne ọ maa. Erriọ ni kha wẹ, ọmọ na ke ne a ya biẹ, ọ maa, ọ khian gha sunu ghe evba. Ẹhẹn, vbe egbe igho, vbe egbe ẹfe, vbe egbe utọmwẹ, vbe egbe ẹtin, vbe egbe iwobọ, vbe egbe alahodaro, vbe egbe atọnmwu. Ẹhẹn, ọmọ na biẹ vberriọ ne uwa viọ ehia dee, ma wa biẹ emwi hia gha dunna ne ima. Ọ gha dunna ne ima, ọ gha defiọ ne ima, ọnii ma tie uhunmwu ne ọ maa. Ọghe Ẹdo na wa rhie ikpia bọ ne ogie yọ o, ne a ya kha wẹ ọghe Ẹdo ọ maa o. Ẹhẹn, wa rhie ikpia bọ ne ogie yọ, ọnii rhie ma wẹ ọghe Ẹdo ọ maa. Ẹhẹn. Uhunmwu ne ọ maa, de ne uwẹ gba vbọ, de ne uwẹ ya yi ọgba vbọ, ọkpa ẹkan gba vbọ, iye ne agbọn ye, ọkpa ẹkan gba vbọ. Uko! Iye ne agbọn ye, de ne uwẹ ya yi ọgba vbọ. Vbene a gbọn, vbene a ya tie ẹre, kevbe vbene a ya kha, de ne ọ gba vbọ. Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru esẹn, ọ khian gone. Ne ima ye obọ yi vbe ọghọ gba, ọre ne ukpogiha. Uhunmwu ne ọ maa. Uhi uni, vbi uni, ọ mi ani, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa. Ẹhẹn, wẹ ma kherhe tie ni, a wa tie ẹre fia. Ẹhẹn, a tie ẹre ẹse, ọ kẹkẹ ma ta ẹse. Ẹhẹn, emwa zẹ wa tie ẹre wẹ, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu, uhunmwu ne ọ maa. Ẹhẹn, so, erha imẹ dẹghẹ o, ne ukpogiẹ nẹ, ọ vbe gba kherhe, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa, ọ vbe gba kherhe, ọmwa ne ọ vbe gbọn ni, ọ ma vbe dobọ mu owẹ. Ẹhẹn, a i deba mwẹ, uhunmwu ne ọ maa. Esozigbo, ọ wẹ ne ukpogiẹ nẹ, okay, uhunmwu ne ọ maa, ọ vbe ma erriọ ya kha. Ẹhẹn, sokpan a wẹ na gbọn, ọ do fi werriẹ kherhe. Ẹhẹn, so, ọ gbe o, Ijadosunde, ẹhẹn, ọ wẹ eha kevbe enẹ, eha kevbe enẹ, ẹmwata, ọ gbe sẹ owa, a i vbe rre evbare. Helen Osunde, ọ gbe, Abusọmwa, ọ vbe gbe, Jazzy Jazz, ọ vbe gbe, Igbudosa, ọ vbe gbe, ẹhẹn, iran hia wa gbe o. Osagioduwa, ọbokhian o, ọ vbe gbe. Wa ma, wa hia wẹ ẹse. Ọmwa ne ọ gbẹn ne ukpogiẹ nẹ, ọ vbe ma rhunmwuda a ya kha uhunmwu ne ọ maa, a ya kha uhunmwu ne ọ maa. Wa egbe vbe na ya nọ gie a tie uhunmwu ne ọ maa, ne ukpogiẹ eva, ukpogiẹ eha na, ọ wa gba vbọ. Ẹhẹn, ọkpobọ ni vbiẹ do. Ọ wẹ so, uhunmwu ne ọ maa ma ya biẹ o, isẹ. Ọ vbe dee o. Ukpọnmwa. Ko. Ukpọnmwa, iye ne agbọn yi. Iye nena eva ọ gba vbọ. Iye ne agbọn yi, iye nena eva ọ gba vbọ vbe agbọn. Vbe a ya kha, ukpọnmwa. Ẹdẹ ukpọnmwa a rhuan, ero ẹmwata. Ẹmwẹ agbọn na, emwi ne ọ bun ọre ọghọmwa, a vbe miẹn owa ọghọmwa nọ, a vbe miẹn ọmọ ọghọmwa nọ, a vbe miẹn eni ọghọmwa nọ, a vbe miẹn ugbo ọghọmwa, a vbe miẹn ogo ọghọmwa, dade emwi, dade emwi, dade emwi. Ne Osanobua rhie ne ọmwa, ẹ ọghọmwa. Erriọ nọ, erriọ wa nọ o. Ẹhẹn. A vbe ye ẹki, a vbe do ukpọn, a vbe rhuan. Ẹhẹn, wa khian rhuan ukpọn, ọ wẹ ni wẹ khian rhuan. Ọ wẹ ni ọ vbe ma ruẹn, ọnii ọmọ ọmwa, ọ ma ruẹn, ọ ye ruẹ, ọ mose. Ẹhẹn, ukpọnmwa ẹ a rhuan. Ukpọnmwa ẹ a rhuan. A ya ye emwi ẹnrẹn, a ya mu ukpọn rhuan, ẹ o. A ya mu ivie mu ye urhu, ẹ o. Ọghọmwa ẹ a lo, ẹmwata nọ. Ukpọnmwa, ọ khian ru owo, ọ khian ru eva. Eva gba ẹbọ vbene a ya gbọn. Ọ khian ru eha. Going, ọ khian ru, going, ọ khian ru, going. Gone. Ukpọnmwa ẹ a rhuan. Dọghẹ do na ye owa, wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ o. Ẹhẹn, ọmwa hia nọ. Ẹghẹ kẹghẹ ne a rrie emwa. Ẹhẹn. Ne ukpogiẹ eva kevbe ne ukpogiẹ enẹ, ẹ i ma ye obọ yi. Ne ukpogiẹ eva kevbe ne ukpogiẹ enẹ, ne ukpogiẹ eva na wẹ ukpọnmwa. Ukpi ọnii, vbi ani, ukpọnmwa. Okay. Ne ukpogiẹ enẹ na wẹ, ukpi ọnii, ọvbi ani, ukpọnmwa. Ukpọnmwa. Eva wa gba. Uwẹ rhirhi gbẹn vbe wa gba. Erriọ nọ o. Ẹhẹn, a i yaba mwẹ. A i yaba mwẹ. Osagieduwa, ọ wẹ ne ukpogiẹ eha kevbe ne ukpogiẹ enẹ. Okay. Ne ukpogiẹ a ma gba, ne ukpogiẹ a ma gba. Uwẹ o, ukpọn ọnii emwi a, ukpọn ọmwa, ukpọn ọmwa, ọmwa. Ẹ i rhie emwa ne do ya guan. Ukpọn ọmwa ne ebo tie nasality, nasality. Ukpọn ọmwa, ẹhẹn, ẹni na na do rhie yọ na, vbe ọna, ọnii ya khin, ukpọn ọmwa, ukpọn ọmwa, ẹo, ọ ma rẹn ke do vberriọ, ukpọn ọmwa, ẹhẹn, dẹghẹ ya, yọ nọ Osagiodua. Constance Abusọmwa, ọgbẹe, ha! Shadow Tunde, ọgbẹe, Igbinosa, ọgbẹe, Samuel, ọgbẹe, ẹo, Samuel, okay, ne ukpogiẹ a rhie ma, Yoruba ma Yoruba ba ukpọn ọmwa, ukpọn ọmwa, ẹo, ukpọn ọmwa, ẹhẹn, a vbe rre evbare. So ozigbo, ọ wẹ 3 and 4, ẹhẹn, ne ukpogiẹ a ma Yoruba ba ni, ma Yoruba ba ni, ukpogiẹ ne ọgbẹe, Abusọmwa, ọgbẹe, ẹhẹn, a i rre evbare, so ozigbo, 2 and 4, ọgbẹe, ọgbẹe, ẹmwata nọ, ukpọn ọmwa. Ẹhẹn. Akpobọ ni ye do. Ẹhẹn. Isiẹgua, hehehe. Ukpe ni nọ, eni ni. Ẹhẹn. Ọ vbe de o. Eni wa ni rre owa, wa rhie iyobọ mẹ o. Eni na ni a ta na, I ma rẹn emwi ne a ya kha o. Wa tama mwẹ, wa tama ima emwi ne a ya kha. Ukhẹnbọ, ee? Ukhẹnbọ, iye ha agbọn yi. Ukhẹnbọ vbe a ya kha, eni Ẹdo nọ. Ee, ukhẹnbọ. Ukhẹnbọ, ọ wẹ ukhẹn, ọ wẹ ọma, ọbọ, ayọ ni kha, Ẹdo a wẹ emwi bọ, uwẹ emwi ni ọban o. Ẹhẹn, ọ de fi ọnọmwa. Ukhẹn, ukhẹn, I ma eke nọ ni mu ghe o, ukhẹn. Wa rre owa, wa tama ima emwi ne a ya ukhẹn kha. Ukhẹn bọ, ukhẹn ma, ẹn? Ukhẹn fu ọmwa gbe. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, going, gone. Ukhẹn bọ, ọkpa kẹkan ma zẹ vbọ. Ọkpa kẹkan ma zẹ vbọ. Ne okaro ni wa nọ. Ukhẹn bọ. U khin ẹn ni, bi ọ, ukhẹn bọ. Ẹhẹn, ma miẹn ne ukpogiẹ eva wẹ, ukhẹ bọ, ukhẹ bọ, ukhẹ. Ne ukpogiẹ eha, ọ wẹ, ukhẹ bọ, ẹ na rhie aro yọ, aro ni ọghe ebo nọ, ma miẹn ọnii, vbene ebo ya gbẹn ni, ẹ ni ma nẹ do ya gbẹn. Ukhẹ bọ, u khin ẹn ni, bi ọ. Ukhẹ bọ, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ẹse ozigbo, 2 and 4, ẹ o. Anyway. Usunde, Jasija, Tọbokhian, ọgbẹe, Sagioduwa, ọgbẹe, Abusọmwa, ọgbẹe, Odemudia Sazẹ, ọgbẹe, Igbinosa, ọgbẹe, iran hia wa gbe. Okay. Osunde, ọtẹn ima Osunde, ọ wẹ irẹn ya yi ighẹ ukhẹn, obọ, a ya kha wẹ, iziengbe, iziengbe, ọma, iziengbe, ne a na ziengbe emwi, ọ fu ọmwa egbe, ọma, iziengbe. Wẹ sẹ Osunde, u ye ua miẹn. Ẹhẹn. Iran hia wa deba mwẹ o, a hia wa kpobọ ne iran hia o. Isiagua e, ye! Yaba ọghe do nọ, ọghe do nọ. Ọ vbe de o. Ukpo eni na khin, erha mwẹ nọkhua ọ he eni na. Uhimwẹ! Ẹmwata, uhimwẹ! Eni na ye u suẹn, a i ma ye na. Uhimwẹ! Ọ i ya kha, uhimwẹ ọre vbene a kha ẹre gha khian vbe agbọn, vbe a ya dia agbọn. Vbene a kha vbe okun, vbene a kha vbe akharha Osanobua, ọnii uhimwẹ, eni ya fe, eni ya fe ye obọ mu iso, eni ya gbe, eni ya mu, ọnii uhimwẹ. Ẹhẹn. Ẹ i ra vbe nọkhua na wẹẹ, agbọn gọ ọmwa uhimwẹ, agbọn iran muẹn, iran biẹgọ, ẹmwẹ vbe a i nẹ vbe ivbi, Osanobua ku eni iran biẹ ima gọ o, isẹ. Osanobua gie iran biẹ owa gọ o, isẹ. Uhimwẹ! Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru isẹn, ọ khian ru ogori, he, gọ. Ọkpa kan gba ẹvbo. Ọ na gha rẹn ne ukpogieva, ne ọkpa gba ẹvbo. Uhi, i, vbi, ẹn, ni, uhimwẹ. Uhimwẹ. Nọ gberra ba ekpọnkpa na tie uyinmwẹ, uyinmwẹ ọmwa, ọ rhie ọmwa ma. Uhimwẹ, ọ sẹ ọmwa vbe agbọn. Ẹhẹn, a i deba vbe. Usunde ọgbẹe, Ẹsozigbo ọgbẹe, Ijemudia Asazẹ ọgbẹe, Jasi Jaz ọgbẹe, Saki Oduwa ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, iran hia wa gbe. Akpobọ yọ o, ẹmwata, uhimwẹ. Vbene a hi, a ye vbe agian vbe agbọn, Osanobua nọ dia ẹre ne ima o, uhimwẹ ne ima hi o, isẹ. Oko. Ọ vbe dee o. Ọna, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Uwango. Ẹhẹn, ẹhẹn, iran na agbọn yi, ọkpa ẹkan gba ẹvbo. Uwango. Eni Ẹdo nọ, ọ wa vbe titi o, ẹvbo ni bun wa he nena. Uwango. Vbe a i ya kha, emwi ne a ya kha ọre wẹẹ, a dia agbọn, da dọghe mwẹ uhunmwu, uhunmwu, uhunmwu ne ọ mu rrie agbọn. Vbene ima rẹn do ruẹ, ma rẹn wẹẹ uhunmwu ọ suẹ ọmwa vbe agbọn. Ẹhẹn, ọ wẹ uhunmwu ọmwa suẹ ọmwa, ọ si ẹre ne Ẹdo na, ẹn na ru uhunmwu, iran mu ikoko dia, iran mu ẹvbo, iran ya ru uhunmwu ukpo agba. Ẹhẹn, Ẹdo na i wẹẹ, ne ọ na ye vberriọ, uhunmwu ọre ọ suẹ ọmwa, uhunmwu na mu rrie agbọn, a gu na, uhunmwu na mu rrie agbọn, a gho, a gho ne a ya kha wẹẹ, a ga, a ga vbene a gu Osanobua. Ẹhẹn, ẹhẹn. Uwango, ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru going, he, going, go. Ko. Ọkpa ẹkan gba ẹvbo. Ọnii na gha re ne ukpogiẹ nẹ. Ukpogiẹ nẹ. Ọnii ọkpa gba ẹvbo. Uhi uhunmwu, vbi uhunmwu, a ghi o. Uhunmwu agho. Uhunmwu agho. Ọnii nasality. Uhunmwu. Nasality. Uhunmwu agho. A i deba mwẹ. Yo, iran ya wa deba mwẹ o. Osunde ọgbẹe. Abusọmwa ọgbẹe. Ẹsozigbo ọgbẹe. Saki Oduwa ọgbẹe. Igbinosa ọgbẹe. Osazẹ ọgbẹe. Eli Samuel ọgbẹe. Jasi Jazz ọgbẹe. Iran hia wa gbẹgbẹ o. Gbabọ nọ, akpobọ ne ivbi Ẹdo. Werriegbe kpẹe. Isiagua e, ye. Ẹdo wo wan agho. Eo. Ọ vbe dee o. Iye, iye, ọkpa na i kẹ o, ọ wa fo nẹ banbanna. Ọkpa na i kẹ, ọkpa na i kẹ. Uhunmwu na mu rre, ẹmwata. Uhunmwu na mu rre, oko. Eni na ọ rre ẹvbo ima, ọ wa rrọọ. Uhunmwu ne a mu rre, okpeni nọ, ọ vbe rre iwan, vbe a ya kha eni Ẹdo na. Ẹhẹn. Vbene I ka ta ban, ma nẹ do, ma yayi wẹ uhunmwu ne a mu a dia agbọn, ọ mwẹ emwi ne ọ khin. Uhunmwu ne a mu a dia agbọn, ọ suọ ọmwa. Ẹhẹn. Erriọ ma nẹ do yayi. Iran na i ta wẹ uhunmwu ne a mu rre, ọ suọ ọmwa. Iran ya si wan o, iran wẹ, Ọrhobosa rhobẹ yo, ọ ke rhobọ uhunmwu ne a mu rre. Oko? Ọ ye Ọrhobosa rhobẹ yo, ọ rhobọ uhunmwu ne a mu rre. Ẹmwata, ọ wẹ Ọrhobosa lobua, ọ rhobẹ ehi ne ọ suọ ọmwa, ọ vbe rhobọ uhunmwu ne a mu rre. Ko? Ẹmwata. Ẹhẹn, wa rhie ikpian bọ ne ogie ya o, ọghe Ẹdo na yọ owa. Ọghe Ẹdo na yọ owa, wa rhie ikpian bọ ne ogie ya o. Wa piọn ikpian bọ ne ogie rrọọ rre evba. Okay, ọ ghe Ọrhobosa, ọ ye rhobẹ ehi, ọ ye rhobọ uhunmwu ne a mu rre. O, iye ne agbọn ye de ne ọ gba vbọ. Ọ khian o owo, ọ khian o eva, ọ khian o eha, ọ khian o enẹ, ọ khian o isẹn, goi goi, gọ. Eni wa rẹn rre owa, wa dia kha, wa igbe ọre evba ni ẹre na. Ẹhẹn. Ne ukpogi eha, ẹmẹ zẹ o. Ne ukpogi eha, ẹmẹ zẹ. Ẹni na wa ta fiafia ni. U na mrẹ, u na mrẹ, ọni ma gba. Ẹhẹn. Ne ukpogi eha na wa gba. Uhi, uni, vbi uni, ami, uri, e, uhunmwu ne a mu rre, uhunmwu ne a mu rre. Ọ wa gba. Ọrhobosa rhobẹ ehi o, ọ ke rhobọ uhunmwu ne a mu rre. Ivbi Ẹdo ya si unu. Ne ukpogi eha ni nọ, a i deba mwẹ yin. A i deba mwẹ yin. Esozigbo ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Jasi Jazz ọgbẹe, Samuel ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Osagioduwa ọgbẹe. Ya hia wa gbe. Na deba mwẹ wa wẹ ẹse. Ọkpobọ ni ivbi Ẹdo. Isiẹgua e, ye. Ọghe ẹdiẹndiẹn gbe ko. Mẹ ma miẹn vbene ima ya ru ẹse. Wa lahọ, wa gu mwẹ tiantian la mu ota bun hia. Wa rhie ẹre gie emwa, emwa ya fẹ ne uwa gu guan vbe telephone. Wa rhie ẹre gie iran. Please help me to share it. Help me to share it. Avbe ebo na si ẹkoko na, iran wẹ ọkpa ma ye gbe ifuẹn ne emwi ne ima ru na, rhunmwuda ẹvbo ne ọ bun ghẹ ẹre. Ima i vbe emwi uwa, Ẹdo, wa gia ya ghẹ ẹre, a i vbe ye igho ghẹ ẹre, a i vbe lele ẹghẹ ne a ya ghẹ ẹre, a i vbe lele ẹghẹ eke ne a na ghẹ ẹre. Ọ rẹn ẹki nọ o, ọ odugbo nọ o, wa rhie ọna mwẹ, uwa piọn rẹn, I ka rhie ẹre gie uwa vbene a piọn rẹn hẹ, ọ wa ladian khuarha. Ne ọ rhirhi kọn wẹ obọ. We have over 600 videos. Please watch these videos. They teach us a lot. How to read, write, and how to speak Edo. Vbene a ya gbẹn, vbene a ya tie ẹre, vbene a ya zẹ Ẹdo ẹre hia khin o. Wa gu mwẹ gha re o. Osanobua deba uwa hia fẹẹrẹ. Emwi hia bun ne ọ khian wu ota agbọn o. Ẹdo, wa be vba ru. Eni wan ni rre owa ke odẹ, lahọ na mu ọghe Ẹdo mwẹ o, na mu ọghe Ẹdo mwẹ, na ya ọghe Ẹdo khin ne ọ ma. A ghẹ gie eghọn mu ima otọ miẹn ima otọ. Ẹhẹn, emwi ne ima do vba ne erha ima vbe iye ima sẹ rae ne ima, ọ gha tọ ne ima o, isẹ, ọ gha fu ima egbe o, isẹ. Eni wan ni rre owa ke ẹguae, ke enigie, ke ediọn werriẹ, a lahọ na mudia ne Ẹdo o, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Emwi na ne ima ru na, ibota ne ima ru na, ne ọ ghẹ do ghẹ wi ẹre nọ. Mẹ vbe yayi mẹ vbe sẹtin ru na, I na ruẹ. Ẹhẹn, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. A gu mwẹ gha ghọghọ, a gu mwẹ gha yeye. Ẹhẹn, ọ ghẹ do gha gba o, isẹ. Ọ ba re wa ẹre ne ọ rre Ẹdo. Ọtẹn iko dẹrriọ ne a ya gualọ emwi ne ọ lọghọ Ẹdo, ọ gha gba nẹ o, isẹ. Ọ gha gba nẹ Ẹdo hia fẹ, isẹ. Osanobua miẹn Ẹdo hia fẹ fọn, isẹ. Ọ odugbo ma ye, odogu ma ye, ima miẹn imiẹnfan, isẹ. Isẹ. Ọ ba re wa ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha ma. Ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọ ba ye lobọ fo, isẹ. Ọ ba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ya khuọ a ya gu Osanobua, ehia gha dun na ne ima wo. Ne ima rẹn rre owa, wa wẹ ẹse o. Ẹhẹn. Agbaro wa wẹ ẹse o, Ọbusọmọ wa wẹ ẹse o, Igbinosa wa wẹ ẹse o. Ẹhẹn. Osunde wa wẹ ẹse o. Sozigbo wa wẹ ẹse o. Osagu ma hia rrọọ. Isẹ. Bye bye.